Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, the value of family. Ih hnoi benx part 3, da'faam ginc oc. Gorngv ih hnoi mbuo hoqc taux oc, the value of mothers, maa nyei jaax-zinh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, dorng jaa nyei jaax-zinh. Mbuo yaac duqv hoqc taux die nyei jaax-zinh. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux maa nyei jaax-zinh. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux fu'jueiv nyei jaax-zinh oc. Naaiv jaaix nyei bun mbuo, jienv nyei bun mbuo gorngv taux maa jaax-zinh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo yietc zungv zorqv daaih liuz mbuo juangc jienv doqc oc. Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc, yie doqc camv nyei, gorngv zoqc deix oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah, a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, mbuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih, mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc lingh ndeic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangx donx nyei mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie yaac longc la'maah ndie muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Ninh longc la'maah ndie muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac maaih mienh taaih. Ninh yaac jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv, ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei, mv baac haih jaav nyei. Nzueic nyei jauv yaac haih jiex. Mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Naaiv benx dongh nyungc maa oc, dongh mbuo mangc taux maaih jaax-zinh nyei maa. Mbuo juangc jienv daux gaux oc, weic maa yaac weic mbuo hoqc nyei ih hnoi. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Naaiv se benx ninh nyungc juoqc setv, benx ninh nyungc fangx bun yie mbuo mangc taux zoux sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo haaix dauh yaac mangc taux norm fangx yiem naaiv Cong-Mengh Sou. Maaih camv nyei yie mbuo piatv, mv baac yie mbuo oix mangc jienv naaic zoux nyungc zeiv. Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv mienh, yie mbuo maaih maa, meih zeix daaih naaic hnangv nor. Mv gunv yie mbuo maa hnangv haaix nor baac, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh weic ninh yie mbuo yiem naaiv. Zaangc Diex, yiem yie mbuo maa nyei ga'sie, Ziouv zungv hiuv duqv yie mbuo, meih zeix yie mbuo daaih. Meih gapv zunv yie mbuo yiem wuov maa nyei ga'sie, meih nyei waac hnangv nor gorngv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh, tov Ziouv ganh weic zuqc ninh mbuo ziangh nyei maengc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv hnamv meih, bun ninh mbuo haih gan longx meih, bun ninh mbuo haih ziepc zuoqv nyei goux longx ninh mbuo jaa-dingh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv hnamv ninh mbuo nyei nqox, haih mbuoqc ninh mbuo nqox, haih zoux kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo fu'jueiv. Mv gunv maaih ziex dauh maa ninh mbuo fu'jueiv leih ninh mbuo go, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ganh cuotv mingh yiem. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maa nyei hnyouv zanc-zanc mau taux naaic, mun taux naaic, weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv yiem ga'nyiec se benx hnangv ninh mbuo nyei hnyouv yiem ga'nyiec yangh jienv jauv mingh. Haaix nyungc hoic taux ninh mbuo fu'jueiv, haaix nyungc zuqc taux ninh mbuo fu'jueiv yaac mun taux ninh mbuo fih hnangv. Tov Ziouv nyei waac lengc jeiv nyei orn taux maa nyei mienh, orn taux ninh mbuo hnyouv. Maaih ziex dauh, Zaangc Diex, ninh mbuo longc hnyouv, longc za'eix, longc buonv-zeic, longc qaqv njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Mv baac ninh mbuo fu'jueiv ginv mv muangx Ziouv nyei waac yaac mv ginv muangx ninh mbuo waac, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv gengh mun camv, nzauh camv. Tov Ziouv ganh lengc jeiv orn ninh mbuo, yaac daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo haih buoqc zaangc meih, yaac haih tongx nimc ninh mbuo diex maac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun taux yie mbuo. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zieqv duqv, Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo gorn. Hnangv yie mbuo haiz taux nor, maaih ziex dauh yie mbuo lunx nyei ziangh hoc fai maaih ziex dauh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, ninh mbuo die maac zungv nzuonx seix mi'aqv. Mv baac Ziouv meih goux jienv ninh mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Meih yietc liuz mv leih nqoi yie mbuo, Zaangc Diex. Meih yietc liuz mv leih go yie mbuo, Zaangc Diex. Meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux, Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei nyungc gorngv taux gorngv oc, hmuangv doic nyei jaax-zinh fai maa nyei jaax-zinh se mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi oc. Domh hoc-dauh gorngv taux gorngv hmuangv doic jaax-zinh naaiv benx da'faam ginc. Liuz maa nyei jaax-zinh oc, benx ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh. Cong-Mengh Sou naaiv hnangv yie gorngv nor, sorng mbuo doqc taux Cong-Mengh Sou 31 zaang naaic, mbuo gorngv, o, mbuo mv maaih haaix dauh haih hnangv m'dauh m'sieqv dorn oc. M'dauh m'sieqv dorn naaic benx mbuo nyei fangx aqv. Janx nyei waac gorngv benx mbuo nyei fangx dongh mbuo zuqc zuotc, benx mbuo nyei nyungc zeiv dongh mbuo zuqc zuotc, benx dongh yietc dauh m'sieqv dorn mbuo zuqc mangc jienv zuotc ninh zoux nyei. Mv baac yie gorngv lengc jeiv gorngv taux gorngv maa nyei jaax-zinh oc. Hmuangv doic nyei jaax-zinh mbuo duqv juangc jienv hoqc taux, bun nqoi zoux biaa ginc oc. Liuz bun mbuo mangc taux yietc norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux nyungc, mbuo duqv hoqc taux dorng jaa nyei jaax-zinh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv jienv nyei dorng jaa jaax-zinh, mbuo hoqc taux die nyei jaax-zinh, liuz mbuo hoqc taux maa nyei jaax-zinh ih hnoi. Mbuo gorngv taux gorngv dorng jaa jaax-zinh, Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih, dongh mbuo mv duqv daaih deix yie gorngv deix mbuo muangx. Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih, Tin-Hungh paaiv heuc dorng jaa mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Liuz Tin-Hungh yaac heuc mbuo zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. M'daaih hnangv mbuo zoux zuangx ziex nyungc, mbuo zuqc fioux ziex nyungc, zuqc goux, mbuo zuqc goux mbuo nyei jaa. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux da'nyeic ginc mbuo gorngv taux gorngv die nyei jaax-zinh. Mbuo gorngv taux gorngv die nyei hnangv nor jiu tong, die nyei gong caux die nyei zingh nyeic hnangv haaix nor mbuo duqv hoqc taux. Liuz ih hnoi ndaangc mbuo hoqc taux maa nyei jaax-zinh, yie gorngv deix taux oc, gorngv taux maa nyei jaax-zinh. Mbuo hiuv duqv oc, mbuo maaih ziex dauh, mbuo maaih ziex nyungc maa, maaih ziex nzangc maa yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc maa baac, mbuo haih laengz zingh yietc nyungc nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh. Oc, maaih camv nyei maa mbuo mv gaengh cuotv seix, cuotv seix daaih mv lauh hnangv, mbuo maa nzuonx seix, mbuo zungv mv hiuv duqv taux yietc nyungc camv, mbuo jangx duqv nyungc camv. Maaih camv nyei maa dongh mv benx kuv maa, mv benx longx nyei maa oc. Daaih mv daan gorngv maaih ziex nyungc nyei, mv daan gorngv ceix mbuo mv baac zoux hoic mbuo fai ni, zeix mbuo fai, maaih ziex nyungc nyei oc. Yie gorngv nyei leiz naaic, maaih ziex nyungc nyei, mv baac mbuo haih hnamv taux nor, jangx taux mbuo maa naaic, mbuo haih jangx taux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc zien nyei oc, ninh mbuo mv daan gorngv dorh mbuo, maaih mbuo, yungz mbuo, uix mbuo oc, maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux longx nyei. Mbuo haih jangx taux longx nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux piatv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv, maaih deix ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, yietc doic ziex doic zuotc daaih zoux dorngc nyei jauv, zuqc mbuo hoic mun ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo haih jangx taux longx nyei sic dongh ninh mbuo zoux nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo jangx jienv zoux maa nyei mienh naaic, maaih fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, mv zeiz nyauv. Mbuo camv nyei lungh ndiev naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo benx maa nyei mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, maaih camv nyei ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv haih maaih gu'nguaaz nyei mienh. Mv zeiz gorngv dauh dauh mienh haih maaih gu'nguaaz, mv maaih gu'nguaaz nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih fu'jueiv ninh mbuo gengh hneiv gorx duqv fuqv nyungc-nyungc bun taux ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih gitv lungh ndiev mbuo qiemx zuqc oc, benx dongh nyungc maa, benx maa dongh wuov jienv nyei oc, gorngv taux gorngv benx maaih jaax-zinh nyei maa, dongh jaaix nyei maa, benx kuv nyei maa, dongh Tin-Hungh paaiv nyei oc. Mbuo hoqc taux buo nyungc ih hnoi oc, gorngv taux maa nyei jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, maa nyei hnamv. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux maa nyei maengc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux maa nyei jangx. Mbuo mienh nyei waac nor, Janx nyei waac nor, gauh kuh gorngv oc, maa nyei hnamv, maa nyei maengc nor heuc nyei, mv baac maa nyei jangx naaic benx legacy. Haaix nyungc dongh wuov mbuo nzuonx seix liuz oc, mbuo nyei fu'jueiv jangx taux mbuo nyei maengc. Zorqv ih zanc nor hoc mbuo hnamv jienv dongh mbuo maa nzuonx seix deix, mbuo jangx taux ninh mbuo nor, mbuo jangx taux haaix nyungc? Naaic jienv nyei oc, yie sienx gorngv mbuo benx maaih jaax-zinh nyei maa oc, maaih maa dongh taaih Tin-Hungh nyei maa, dongh maaih maa dongh hnamv hmuangv doic nyei maa, maaih maa dongh ceix nyei nor goux longx jaa-dingh nyei maa. Mv deix naaiv jienv nyei bun mbuo nyei fu'jueiv jangx taux ninh mbuo. Mbuo nyei fu'jueiv maaih camv nyei maaih deix naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zanc-zanc mbuox mbuo gorngv, Maa, yie laengz zingh, maa, yie hnamv mbuo, maa, yie hnamv mbuo oc. Mv baac maaih ziex nzunc ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih jangx taux dongh mbuo zoux nyei. Yie jangx zuqc yie ganh nyei dorn oc, ninh faix nyei, maaih nzunc ninh mv longx oc, ninh butv baengc daaih kouv nyei. Liuz ninh maa ndamv muonz ndamv seix zuqc mingh maaiz ndie oc, yie mbuo mv maaih nyungc ndie nor. Liuz a'hmuangx ninh bun ninh maa nyei fienx oc, ninh fiev zeiv fienx bun ninh maa. Ninh gorngv mbuox ninh maa, Maa, yie hnamv meih, yie laengz zingh meih goux yie, laengz zingh dongh zinh ndaangc dongh maaih muonz yie mv longx yie bueix jienv naaiv oc, ndamv muonz ndamv seix meih zuqc mingh maaiz ndie bun yie weic zuqc haaix nyungc ndie yie nyanc mv duqv dongh nyungc ndie. Ninh maa gorngv mbuox ninh oc, naaic jaax-zinh mv zuqc bun hnangv nor gorngv duqv mi'aqv. Zoux ninh nyei muoc zungv siang nyiemv nyei oc, weic zuqc zuqc taux ninh hnyouv. Yie gorngv ih gitv oc, ih gitv lungh ndiev naaiv, maaih ziex nyungc maa, ziex nzangc maa nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei maa, dongh mbuo mangc taux naaiv cong-mengh naaiv, dongh maaih jaax-zinh nyei maa naaic, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv, mbuo mouz laanh mienh, mbuo oix benx dongh nyungc maa. Mbuo oix biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo biux mengh taux gorngv taux maa nyei hnamv, maa nyei maengc caux maa nyei jangx benx legacy. Mbuo jaa gox jienv mingh naaic, mbuo oix mienh jangx taux haaix nyungc mbuo, mbuo zuqc zoux tongx deix nyungc. Naaiv jienv nyei mbuo oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, maa nyei hnamv. Zoux maa nyei mienh naaic, ndaangc mbuo haih hnamv oc, haih hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, da'yietv jiex nyungc jaaix jiex nyei hnamv naaic, maa nyei jaax-zinh naaic da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Zoux maa nyei mienh naaic, Yesu ganh gorngv oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Mienh naaic gaax Yesu oc, haaix diuh lingc, haaix diuh leiz jienv jiex? Yesu gorngv, longc nzengc meih nyei hnyouv, longc nzengc meih nyei za'eix, longc nzengc meih nyei cong-mengh hnamv Tin-Hungh naaiv jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei leiz aqv. Zoux maa nyei mienh oc, maaih jaax-zinh nyei maa nyei hnamv naaic da'yietv oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Weic zuqc se gorngv meih haih hnamv Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc liouc duqv horpc, liouc duqv njiec. Naaiv mbuo mangc duqv cing nyei oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac haih hnamv mbuo nyei nqox, haih hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo yaac haih maaih ziex nyungc hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv taux mbuo nor, mbuo yaac haih hnyouv ndaauv taux mbuo nyei nqox, hnyouv ndaauv taux bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih jaax-zinh nyei maa da'yietv oix zuqc hnamv Tin-Hungh, da'nyeic oc, oix zuqc jiez gorn hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc Yesu gorngv da'nyeic wuov diuh lingc yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc naaic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, naaic hnangv nor jienv oc. Weic zuqc hnamv mienh naaic nitv fatv jiex mbuo nyei mienh naaic mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, da'nyeic nyungc hnamv. Da'yietv nyungc hnamv se Tin-Hungh, da'nyeic nyungc hnamv mbuo nyei nqox oc, da'faam nyungc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Jienv nyei naaic hnangv nor mbaih oc, ndaangc mbuo maaih fu'jueiv naaic mbuo maaih nqox oc. Nqox benx mbuo nyei da'nyeic nyungc hnamv. Tin-Hungh deix da'yietv, nqox benx da'nyeic. Maaih deix mienh ninh mbuo mbaih dorngc mi'aqv, ninh mbuo fu'jueiv gauh hnamv jiex, gauh hnamv ninh mbuo nqox naaic mv zeiz jauv mi'aqv. Tin-Hungh da'yietv, mbuo nyei nqox da'nyeic, liuz mbuo nyei fu'jueiv oc. Dih hnoi fu'jueiv hlo nzengc ninh mbuo mingh, mbuo corc aengx maaih mbuo nyei nqox yiem wuov. Naaic jienv nyei bun taux mbuo, mbuo haih mbaih duqv horpc hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou yiem Matv^tai Sou mienh naaic taux Yesu ninh hnangv nor gorngv yiem 22 zaang 37 mingh taux 39 naaic, da'yietv diuh lingc hnamv Tin-Hungh, da'nyeic diuh lingc hnamv mienh. Zoux maa nyei mienh mbuo nyei hnamv naaic oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz hnamv mienh. Mienh naaic jiez gorn yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic ndaangc. Maaih jaax-zinh nyei maa oc, maaih ziex nyungc gong yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux ninh mbuo hnamv oc, jienv nyei oc, maa nyei hnamv naaic, mbuo buatc nyei, mbuo nyei maa naaic ninh mbuo zoux ziex nyungc jaaix, ziex nyungc jienv oc, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo zoux ziex nyungc. Maaih deix mienh gorngv maa naaic ninh mbuo nyei gong naaic camv gorqv. Maaih deix mienh gorngv maa naaic ninh mbuo Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo nzaeng taux gorngv maaih deix maa ninh mbuo yiem biauv goux ninh mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo mv zoux haaix nyungc mv zeiz oc. Maa nyei gong naaic camv gorqv. Ninh mbuo gorngv maa naaic ninh oix zuqc zoux, ninh oix zuqc dorh, ninh oix zuqc mangc, ninh oix zuqc yungz, ninh oix zuqc uix, ninh oix zuqc hopv, ninh oix zuqc njaaux. Yiem biauv naaic maaih ziex nyungc gong oc. Ninh mbuo funx daaih naaic maa nyei gong naaic camv gorqv mv fungc aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv nyei mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei gong naaic gengh jaaix gengh jienv nyei. Se gorngv mv zeiz hnangv nor, mbuo mangc taux yiem Ging-Sou naaiv maaih camv norm dorngx nyei. Yiem Tidatc Sou mbuo hoqc taux oc, kuv auv naaic mbuo hoqc taux oc, maaih ziex nyungc gorngv taux gorngv zoux maa nyei mienh. Baulo ninh gorngv zoux auv zoux maa nyei mienh ninh mbuo gong naaic hnangv nor siec nyungc gorngv, hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx, gox nyei baan se dorn njaaux lunx baan oc. Gorngv zoux nyungc zeiv ninh njaaux taux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo hnamv ninh mbuo nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, haih maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, mbuoqc ganh nyei nqox. Weic hnangv nor, weic bun mienh maiv dorngx daanh Tin-Hungh. Siec nyungc ninh mbuo mbaih jienv oc, ninh gorngv da'yietv oix zuqc hnamv oc, da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz oc, liuz nor mbuo hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo haih gunv duqv mbuo ganh, mbuo zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, mbuo zaangv longx jaa-dingh, zoux longx nyei sic bun mienh, mbuo yaac zuqc mbuoqc mbuo ganh nqox. Maa nyei hnamv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic oc. Gorngv taux naaiv mbuo buatc nyei, se gorngv mbuo buatc maaih maa dorh gan longx Tin-Hungh nyei maa, mbuo buatc ziex nyungc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei juoqc setv yiem ninh mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv naaiv gorngv taux nyungc oc, yie ganh nyei maengc yie buatc taux hnangv nor. Tin-Hungh naaic mbuo hiuv duqv ninh hnyouv ndaauv oc, hiuv duqv ninh korv-lienh mbuo oc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo mangc oc, zorqv mbuo maaih maa nyei mienh mbuo hnangv nor, mbuo hiuv duqv yietc nyungc mbuo buatc taux mbuo nyei maa, dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnyouv ndaauv, ninh mbuo korv-lienh mbuo. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo hnamv taux oc, mbuo dorngc mbuo nyei maa ndongc haaix camv. Yie ganh nyei maengc yie daaih mv saauv mi'aqv, saauv mv hingh aqv. Lunx nyei ziangh hoc maaih, gox nyei ziangh hoc maaih. Mv daaih gorngv mv zieqv duqv en zingh hnangv yietc nyungc oc. Mv baac maaih ziex nyungc dongh yie gorngv nyei dorngc, gorngv nyei mv zieqv leiz, gorngv nyei mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv biux mengh gorngv taux gorngv mbuo zieqv duqv ninh mbuo en zingh, zieqv duqv ninh mbuo zoux maa nyei jauv, zieqv duqv ninh mbuo maa benx jaaix jauv, gorngv nyei waac hnangv nor. Mv baac mv gunv yie zoux ndongc haaix dorngc nyei maa ndongc haaix camv baac oc, Maaih deix nzunc baav yie zungv gorngv yie tov zuiz, mv baac nzunc nzunc dongh yie gorngv yie dorngc nyei jauv oc. Deix baav yie zungv zuqc tov, mv baac yie nyei maa zungv guangc nyei zuiz bun yie. Liuz yie jangx taux naaiv, yie jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh oc. Baamh mienh nyei maa zungv hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh ni oc, ninh hnyouv ndaauv gorx. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz yiem dong bung mingh taux faix bung, Tin-Hungh mv jangx taux mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv. Maa oc, meih nyei hnamv biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic benx nyungc fangx longx nyei bun meih fu'jueiv. Se gorngv meih zoux mv dien haaix nyungc, meih fu'jueiv zoux mv dien haaix nyungc, mv baac meih longc jienv, meih mv guangc ninh mbuo nyei zuiz, meih haaix zanc jangx jienv, meih haaix zanc nzamc taux nor, bun ninh mbuo mv haih mangc taux Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh guangc hnamv yie, guangc yie, meih yaac, meih nyei maa, meih yungz daaih zoux mv dien haaix nyungc meih hnangv nor. Mv baac maa dongh maaih hnyouv ndaauv nyei, bun fu'jueiv haih mangc taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, bun Tin-Hungh haih, bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo maengc. Naaiv jienv nyei oc, gorngv taux maaih jaax-zinh nyei maa oc, doic jiex doic naaic maaih fiem-fingx fih hnangv nyei. Zorqv mbuo mangc taux juoqc setv fai mbuo mangc taux ninh mbuo characteristic fai mbuo mangc taux ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux nyei sic fai ninh mbuo nyei maengc naaic, haaix doic mienh, haaix fingx mienh yaac fih hnangv nyei, dongh mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo nyei fih hnangv nyei, ninh mbuo zoux nyei sic naaic. Weic zuqc hnangv nor, mbuo buatc taux maaih jaax-zinh nyei mienh naaic, ninh mbuo fiem-fingx naaic doix-doic mienh oc. Da'yietv naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz da'nyeic ninh mbuo hnamv ninh mbuo hmuangv doic. Liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc Cong-Mengh Sou, mbuo gorngv jienv oc, Cong-Mengh Sou 31 zaang mbuo buatc nyei oc. Ninh gorngv oc, Cong-Mengh Sou naaiv mbuo gorngv taux mv dauh mienh njaaux taux oc, ninh nyei dorn hnangv nor lorz auv. Mv dauh auv naaiv, ninh mv dauh sieqv dorn naaiv, ninh nyei dorn naaic zuqc benx hungh oc. Ninh gorngv taux, naaiv se Lu^mu^en Hungh douc nyei waac, se ninh nyei maa njaaux ninh wuov deix waac. O yie nyei dorn aah! Yie yungz nyei dorn aah! Yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aah! Yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Ninh gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux oc, yietc nyungc jienv nyei njaaux taux doix-doic mienh. Da'yietv oc, maa hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic, maa hnamv ninh nyei nqox, liuz hnamv ninh fu'jueiv, liuz njaaux ninh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Doix-doic mienh naaic ninh mbuo juoqc setv fih hnangv nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo ndongc haaix njaaux baac, liuz ninh mbuo ganh zuqc ginv nyei. Mv baac mbuo ganh zuqc longc mbuo haih nyei, mbuo hiuv nyei njaaux. Mbuo ganh yaac zuqc ziangh doix-diuc mbuo njaaux nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mv haih njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei, mbuo njaaux naaic nzunc baav mbuo longc mbuo nzuih njaaux naaic longx nyei oc. Mv baac fu'jueiv maaih deix ninh mbuo gorngv mbuo nyei nzuih naaic gorngv mbui gorx liuz yie mbuo muangx mv haiz. Weic zuqc haaix nyungc oc, nyungc zeiv naaic hnangv nor ninh mbuo gorngv taux camv nyei. Jiex yiem maengc yie gorngv oc, maaih dauh sieqv ninh gorngv ninh maa naaic ninh mv oix ninh maa fungx ninh mingh hoqc Ging-Sou. Ninh oix ninh maa dorh ninh mingh doqc Ging-Sou. Naaiv jienv nyei mbuo mv haih gorngv, o, mbuo nyei fu'jueiv mbuox ninh mbuo mingh doqc Ging-Sou mingh hoqc maah, mv baac mbuo ganh mv mingh oc. Naaic mbuo hnangv naaiv haaix, mbuo mv haih mbuox ninh mbuo zoux nyei dongh mbuo ganh mv zoux nyei. Eix leiz naaic hnangv nor. Doix-doic maa, doix-doic dongh maaih jaax-zinh nyei maa, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv ninh mbuo nqox, njaaux ninh mbuo fu'jueiv, mv baac ndaangc ninh mbuo ganh maaih. Naaiv jienv nyei oc, maaih jaax-zinh nyei maa naaic, maaih hnyouv hoqc taux Ziouv nyei waac. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc, corc mbuo doqc taux Cong-Mengh Sou ninh saauv taux ziex nyungc nyei oc, lungh mv njang ninh jiez sin daaih, lungh hmuangx ninh yiem jienv maa nyei gong naaic da'gengh hnangv nor oc. Mv baac jienv nyei naaic ninh zoux nyei, mv daan gorngv weic ninh hmuangv doic, mv baac weic mienh. Mv baac ninh nyei jienv jiex naaic biux mengh taux ninh zoux nyei sic yiem wuov laatc gaengh mienh zungv zieqv duqv ninh nqox. Ninh gorngv eix leiz naaic, mienh laaix ninh auv zoux nyei sic, laaix wuov dauh maa zoux nyei sic, mienh ceng ninh nyei nqox. Mv daan hnangv, ninh nqox ceng taux ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih ceng. Yie gorngv mbuox mbuo, zoux maa zoux die nyei mienh naaic, jaaix jiex bun mbuo naaic, mbuo nyei fu'jueiv jiez sin daaih ceng mbuo. Gorngv, Maa, meih gengh longx haic. Maa, yie gengh laengz zingh meih benx yie nyei maa. Mbuo duqv naaiv nor, loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv wuov, daic hnyouv nqaai wuov joux waac wuov hnangv nor. Maaih fu'jueiv hnangv nor, mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor naaic benx hnangv nor, weic zuqc mbuo nyei maengc gengh buangv haic bun mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv oc, maaih ziex nzunc mbuo haih zoux ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Maa naaic mbuo haih dorh fu'jueiv, haih zoux ziex nyungc, mbuo haih mv maaih qangx gorx zoux, mv baac yietc nyungc jienv nyei bun maa naaic oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ziangh jienv yiem Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac liouc daaih yungz mbuo nyei maengc. Yie loc gorngv taux mbuo, se gorngv zoux maa nyei mienh meih ganh ngorc hnaangx naaic, meih mv haih bun hnaangx meih fu'jueiv nyanc. Meih ganh benx ngorc nyei mienh oc, meih mv haih. Meih ganh qiemx zaeqv mienh, meih mv haih gaav bun mienh. Naaic benx fangx bun mbuo mangc taux meih zoux maa nyei mienh, se gorngv meih ganh ngorc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, meih mv haih njaaux meih fu'jueiv. Se gorngv meih mv ganh mv doqc, meih mv haih mbuox meih fu'jueiv doqc. Deix baav meih ganh doqc nyei, meih mbuox fu'jueiv, meih fu'jueiv zungv doqc aqv. Ziex hnyangx jiex mingh mv baac dongh meih zoux nyei fangx ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc haaix zanc naaiv buatc ninh nyei maa bouh jienv Tin-Hungh nyei waac doqc. Weic zuqc Tin-Hungh waac jienv, maaih norm ziangh hoc ninh mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Maa nyei hnamv naaic mbuo mv haih gorngv taux lorqc, mv baac dongh maa dongh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei maa naaic, mbuo buo baamh mienh benx ninh mbuo fu'jueiv naaic, mbuo buatc deix Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo hnyouv ndaauv, ninh mbuo korv-lienh, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo siev nyei jauv. Daaih yie gorngv taux maa nyei maengc bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, maa nyei maengc. Maa nyei maengc oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv maa nyei maengc naaic hnangv haaix nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix maa daaih, fai Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix m'sieqv dorn daaih. Tin-Hungh ninh gorngv ninh zeix m'sieqv dorn daaih benx tengx m'jangc dorn nyei mienh. Tin Deic Douh 2 zaang 20 yiemc oc. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, m'sieqv dorn naaic mbuo buatc nyei oc, ninh zoux nyei gong naaic jienv weic zuqc Tin-Hungh gorngv naaic jienv. Jiex gorngv taux gorngv maa nyei jaax-zinh naaic, maa maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh. Weic haaix nyungc mbuo maaih jaax-zinh? Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo yiem ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh bun mbuo fingx-fingx mienh dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, m'sieqv dorn nyei naaiv lungh ndiev naaiv mienh zatv njiec oc, mienh hoic, mienh zeix, mienh zoux sic bun ninh mbuo naaic kouv, hoic ninh mbuo hnangv ga'naaiv maaiz ga'naaiv nor hnangv. Yiem lungh ndiev naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex norm deic-bung m'sieqv dorn dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, m'sieqv dorn ninh mbuo zeix gorngv m'sieqv dorn m'zing zungv mv bun cuotv. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc. Mv baac mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc jiez gorn Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Weic zuqc naaiv se daaih maaih jaax-zinh. M'jangc dorn nyei fih hnangv, fu'jueiv fih hnangv, haaix dauh baac mbuo maaih ninh fangx zeiv, mbuo se daaih maaih jaax-zinh. Yiem mbuo nyei maengc oc, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo haih zoux yiem mbuo nyei maengc naaic dorh tengx wuov joux waac. Mbuo maa nyei gong naaic hnangv nor, mv daan gorngv mbuo tengx mbuo nyei nqox, mbuo tengx mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv jiex gorngv jiez gorn norm waac-fangx oc, mbuo mv haih zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo haih tengx. Jienv nyei, yietc nyungc oc, maaih jaax-zinh fai gorngv yiem maa dongh mbuo maa zoux nyei naaic, dongh ninh mbuo ei jienv ninh mbuo zeix daaih nyei zoux. Camv nyei oc, Baulo gorngv taux zoux auv guaav nyei mienh ninh gorngv, ninh mbuo zuqc yungz fu'jueiv, zaangv longx jaa, mv daan hnangv, bun win-wangv maiv dorngx daanh ninh mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 5 zaang 14 yiemc. Gorngv taux bun nyungc mienh oc, hnangv nor zuqc zoux. Mbuo zuqc goux longx oc, mv daan hnangv goux longx ganh oc, mv baac goux longx hmuangv doic. Tengx nyei, m'joux waac tengx oc, mbuo tengx nyei gong naaic. Maaih deix gorngv yie nyei seix mv haih zoux duqv cuotv haaix nyungc oc. Mv baac mbuo hnangv nor tengx mbuo nyei nqox, hnangv nor tengx mbuo hmuangv doic. Mbuo zoux nyei naaic maaih buonc nyei. Zinh ndaangc maaih dauh hungh nor, Meiv Guoqv deic-bung nyei hungh, da'yietv jiex dauh hungh oc, mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuox mbuo benx baeqc fingx deix heuc George Washington. Zinh ndaangc oc, ninh zoux jienv da'yietv jiex dauh hungh yiem naaiv deic-bung. Maaih dauh mienh yiem wuov Faac Guoqv oc, domh jien yiem wuov Faac Guoqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nziaauc. Daaih taux Meiv Guoqv deic-bung nziaauc liuz, ninh caux jienv dauh hungh, da'yietv dauh hungh zueiz jienv wuov nyanc hnaangx, liemh dauh hungh nyei maa yiem jienv wuov. Ninh mbuoqc horngh oc, dauh maa haih maaih dauh dorn ndongc naaiv longx, benx da'yietv jiex dauh hungh yiem naaiv siang-deic-bung, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yaac maaih ndongc naaiv longx nyei dorn nyei mienh, weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic maiv maaih dauh cai ninh zoux nyei maengc naaic, haaix dauh hiuv duqv gengh benx longx nyei mienh, benx kuv nyei mienh, kuv nyei hungh. Liemh dauh Faac Guoqv nyei jien oc, naaic gaax dauh maa, ninh gorngv, Meih hnangv nor haih dorh duqv yietc dauh fu'jueiv ndongc naaiv longx aac? Meih hnangv nor zoux haaix nyungc? Meih nyei secret naaic haaix nyungc? Meih hnangv nor haih dorh duqv dauh dorn ndongc naaiv longx, benx da'yietv jiex dauh hungh, benx maaih nyei juoqc setv fiem-fingx ndongc naaiv longx? Yie oix hiuv duqv. Ninh nyei maa oc, dauh hungh, da'yietv jiex dauh hungh maa huin mingh mangc taux dauh domh jien, ninh gorngv, Yie mv njaaux haaix nyungc lorqc. Yie njaaux ninh muangx waac hnangv. Se gorngv meih haih njaaux ninh muangx waac oc, muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx meih gorngv nyei waac, yiem maengc naaic ninh nyei maengc sung camv weic zuqc yiem naaiv nauc fingx-fingx norm-norm ziangh hoc gitv-gitv lungh ndiev naaic, muangx waac naaic jienv. Weic zuqc jienv nyei gorngv taux gorngv maa nyei maengc zoux nyei sic, njaaux taux fu'jueiv oc, mbuo mangc taux, se gorngv meih haih njaaux duqv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mv gunv ninh mbuo hnangv nor baac ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyei maengc naaic zoux daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux daaih naaic gengh horpc Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc yaac sung, meih nyei maengc yaac sung. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc sung nor, zoux maa mienh nyei maengc yaac sung. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc a'hneiv nor, maa nyei maengc a'hneiv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, Cong-Mengh Sou ziex norm dorngx ninh gorngv oc, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv-louc. Cong-Mengh Sou naaiv meih doqc mingh nor gorngv camv gorqv, heuc zoux fu'jueiv mienh oix zuqc muangx meih die gorngv nyei waac. Zoux fu'jueiv mienh meih oix zuqc muangx meih maa njaaux nyei jauv-louc. Maa caux die njaaux naaic fih ndongc hniev nyei oc. Ninh mbuo hieh sou naaic fih ndongc nyei, ninh mbuo maaih ninh mbuo jienv nyei njaaux, heuc mbuo mv dungx la'kuqv, heuc mbuo zuqc jangx jienv. Weic naaiv bun mbuo taux hungh nyei maa ninh gorngv, yie njaaux ninh muangx waac hnangv. Corc ninh haih muangx waac naaiv, diuh nyungc naaic sung mi'aqv oc. Maaih jaax-zinh nyei maa nyei maengc. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv oc, ninh mv daan goux ninh nyei hmuangv doic, mv daan hnamv ninh hmuangv doic, hnamv Tin-Hungh, hnamv ninh hmuangv doic oc, mv baac ninh hnamv taux ga'nyiec nyei. Ninh hnamv taux ga'nyiec mienh oc. Cong-Mengh Sou ninh gorngv ninh mangc taux dongh buatc mienh dangx donx dangx douh nyei mienh ninh tengx. Ninh hnamv Tin-Hungh, hnamv ninh nqox, hnamv ninh fu'jueiv, zoux longx bun ninh hmuangv doic. Liuz ninh buatc ga'nyiec nyei mienh dongh dangx donx. Ninh maaih hnyouv fu-sux taux ga'nyiec nyei mienh. Zoux maa nyei mienh naaiv yietc nyungc gorngv taux gorngv benx siev nyei maengc, benx hnamv taux mv zeiz ganh nza'hmien, hnamv taux ga'nyiec mienh nza'hmien. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maa, mbuo hnamv taux mv deix jauv oc. Meih nyei maa naaic hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc fai meih nyei maa naaic hnamv taux ninh mbuo nyei nza'hmien buonc? Meih nyei maa naaic haaix zanc naaic gorngv orn meih hnyouv fai meih maa naaic haaix zanc daanh meih? Meih maa naaic haaix zanc hnamv meih fai haaix zanc nzorng meih? Meih maa naaic haaix zanc gorngv njaaux meih fai meih maa naaic haaix zanc gorngv hemx meih? Mbuo haih hnangv nor hnamv taux oc. Zoux maa mienh mbuo haih ginv nyei. Aav dangh yiem nqa'haav laai yie oix bun mbuo ginv taux mbuo nyei maengc bun mienh jangx oc. Mbuo zoux nyei naaic, ih hnoi mbuo zoux nyei benx ninh mbuo njang hnoi jangx nyei sic. Weic naaiv oc, maaih jaax-zinh nyei maa jienv nyei bun mbuo haih mv daan gorngv fu-sux taux ganh hmuangv doic, mv baac fu-sux taux ga'nyiec nyei mienh. Maa nyei maengc hnangv yie gorngv nor, gengh maaih ziex nyungc siev nyei camv. Yie mangc taux oc, mv gaengh cuotv seix zungv diev kouv. Maaih mienh maaih gu'nguaaz hungh heic nyei, maaih mienh maaih gu'nguaaz naaic maaih jienv ga'sin oc, gengh se butv baengc kouv gorngv zuqc siev ziex nyungc, haaix nyungc nyanc mv duqv, lo naaiv lo wuov, haaix nyungc congx mv duqv, jiez gorn zungv ndongc naaiv siev weic dauh fu'jueiv mi'aqv. Yungz nyei ziangh hoc aengx mun aengx kouv oc, mv gunv zuqc paaix fai aengx zuqc diev mun. Weic dauh fu'jueiv yungz daaih haaix ndau mv haih mingh, haaix nyungc mv haih nyanc, oix zuqc bun fu'jueiv nyanc liuz ganh duqv nyanc, oix zuqc aengx siev nzunc. Hlo daaih zuqc aengx siev ziex nyungc, oix zuqc zoux bun ninh mbuo ziex nyungc. Maa nyei maengc naaic mbuo zunv zunv gorngv benx siev nyei maengc. Yie faix ziangh hoc yie jangx taux maaih dauh mienh ninh gorngv ninh njaaux Ging-Sou mienh, ninh naaic taux fu'jueiv, ninh gorngv mv buonc mienh maaih biei dauh fu'jueiv. Mv baac ninh gorngv mbuo maaih biei dauh fu'jueiv, maaih die maaih maa maaih biei dauh fu'jueiv, mv baac maaih juqv dauh yiem ninh mbuo hmuangv mienh. Liuz ninh naaic gaax dauh fu'jueiv oc, mbuo maaih biaa norm ziqc biouv naaic mbuo haaix nor bun nqoi? Liuz maaih dauh fu'jueiv gorngv, yie mbuo maaih biaa norm ziqc biouv nor, yie mbuo yietc dauh duqv yietc norm. M'dauh njaaux mienh gorngv, hnangv nor naaic mbuo maaih biaa norm ziqc biouv hnangv, mbuo maaih juqv dauh ni. Mbuo naaic bun nqoi gorngv yietc dauh duqv yietc norm naaic, meih mv haih saauv hnangv. M'dauh dorn gorngv mbuox ninh gorngv, yie haih saauv lorqc. Se gorngv yie mbuo maaih juqv dauh mienh yie mbuo biauv oc, maaih biaa norm ziqc biouv nor, yie nyei maa gorngv ninh haih mv oix nyanc ziqc biouv. Mv gunv ninh ndongc haaix nyanc mv baac ninh siev jienv, ninh mv nyanc liuz bun yie die caux yie mbuo biei dauh fu'jueiv dauh duqv yietc norm. Liuz yie nyei maa gorngv ninh mv oix nyanc ziqc biouv naaic, liuz yie mbuo duqv yietc dauh duqv yietc norm mi'aqv. Maa nyei siev naaic hnangv nor. Naaiv mv baac naaic nyungc hnangv siev mv nyanc ga'naaiv oc. Mv baac maa siev maengc yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo maa siev nyei ndongc haaix hoic ninh mbuo. Yiem naaiv deic-bung naaiv ganh nyungc nyei, yiem mbuo deic-bung naaic ziex nyungc siev kouv. Yie jangx taux ninh gorngv zinh ndaangc ziangh hoc dongh mv gaengh maaih cie, mv gaengh maaih cell phone, mv gaengh maaih ziex nyungc nyei oc, maa hnangv nor siev ninh maengc. Ninh gorngv maaih dauh maa nor, ninh dorh jienv ninh nyei fu'jueiv yungz duqv gu'nguaaz daaih, oix dorh ninh nyei fu'jueiv mingh nzuonx ninh bun ninh ong mbuo mangc yiem ganh norm deic-bung. Naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung mv baac yiem ganh norm saengv nyungc eix leiz. Liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh mbuo yangh jauv hnangv, yangh zaux hnangv, mv maaih cie. Liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv douc hnoi naaiv yangh duqv mingh nyei, liuz ninh mbuo yangh jienv mingh. Mv baac liuz liemh zeih guaih duih sorng oc njiec daaih. Gengh mangc daaih mv haih mingh aqv, juangv haic juangv, mangc daaih ninh mbuo mv haih mingh aqv, sorng haic duih njiec daaih hlang haic, mangc daaih mv haih mingh mv duqv, mv haih nor zoux aqv. I dauh mangc daaih mv haih mingh aqv, yaac mv haih nor zoux. Maa caux ninh fu'jueiv hnangv. Liuz mv hiuv duqv haaix nor zoux oc. Liuz mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix daaih, mv baac buatc mv daaih liuz ninh mbuo mingh taux mingh lorz. Mingh taux lorz liuz mingh taux wuov buatc maa yiem wuov sorng oc. Buatc zuqv jienv deix gu'nyuoz nyei ga'naaiv hnangv, mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Mv baac buatc dauh fu'jueiv buatc ga'naaiv njunc buangv nzengc ninh mingh. Ninh mbuo nzien dauh fu'jueiv oc, buatc ninh corc yiem nyei, haih corc nangh nyei dauh gu'nguaaz. Buatc ninh ngaux ngaux nyei nyiemv nzien ninh. Ninh mbuo mangc buatc oc, duih sorng njiec nyei ziangh hoc, m'dauh maa hiuv duqv gorngv ninh mbuo, ninh mv haih hopv jienv dauh gu'nguaaz haih mingh duqv taux dorngx liuz bun ninh mbuo haih ziangh aqv, hiuv duqv ninh mbuo haih daic nyei. Ninh jaiv nqoi ninh ga'nyiec nyei lui njunc jienv ninh fu'jueiv. Jaiv nqoi ninh maa nyei nyungc lui siouv ziex nyungc lui njunc jienv ninh gu'nguaaz, bun ninh gu'nguaaz yiem wuov ninh ganh juangv daic. Siev ninh maengc weic ninh fu'jueiv, ninh mbuo mingh taux wuov ninh mbuo buatc hnangv nor. Maa naaic mv daan gorngv siev ninh mbuo maengc, siev ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv, siev ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mangc taux ninh mbuo maengc mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Mv baac nqa'haav laai nyungc yaac bun mbuo mangc taux oc, maa nyei jangx. Se gorngv mbuo hiuv duqv maa nyei hnamv hnangv nor, maa nyei maengc hnangv nor, yie oix bun mbuo mangc taux maa nyei jangx, maa nyei legacy. Nor mbuo maaih deix mbuo aav lamh gox jienv mingh, mbuo hnangv nor oix mbuo nyei fu'jueiv jangx taux mbuo. Maa hnangv haaix nor oix mienh jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mv dungx gorngv la'guaih ziangh nyei. Maaih deix mienh gorngv, ih hnoi maaih hnangv nor, yie la'guaih yiem, la'guaih ziangh hnangv lorqc. Mv zeiz hnangv nor. Maa mbuo oix zuqc ziangh mangc gaax, yie hnangv nor ziangh, ih hnoi yie zoux nyei sic bun njang hnoi mienh jangx taux yie nyei maengc. Longx fai orqv nyei maa naaic, mbuo haih ih hnoi ziangh ih hnoi ginv. Mbuo haih benx hnyouv jangv hnyouv hepc nyei maa naaic, mbuo ih hnoi hnangv nor ginv, mienh njang hnoi jangx taux. Hnamv nyei maa, hnamv ganh nza'hmien fai hnamv mbuo nyei fu'jueiv nza'hmien naaic, mbuo ih hnoi hnangv nor zoux, njang hnoi ninh mbuo hnangv nor jangx taux. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv fai mv longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv fai oc, njang hnoi ninh mbuo hnangv nor jangx taux, weic zuqc ih hnoi mbuo longc nyei jauv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maa oc, mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix oc, hnamv taux mbuo nyei maa maaih deix gorngv mbuo jangx duqv. Mv baac se gorngv mbuo dorh mbuo ganh nyei hnamv oc, dongh mbuo hnamv taux nyei, nzuonx mingh jangx taux mbuo nyei maa, mbuo jangx duqv haaix nyungc? Jangx duqv zinh ndaangc mbuo mv longx nyei ziangh hoc mbuo maa hopv jienv mbuo, jangx duqv dongh mbuo buatc mbuo maa dangx qiex ziangh hoc mbuo buatc ninh mbuo norm ziangh hoc. Maaih ziex nyungc mbuo feix duqv nyei, feix duqv yie hnangv nor, feix duqv hnangv nor. Mv baac dongh mbuo maaih maengc nyei wuov deix, mbuo zuqc ziangh bun mienh haih jangx taux, mv dungx ziangh weic feix duqv nyei jauv. Ih hnoi nyungc jienv nyei mbuo oc, maaih ziex nyungc naaic mbuo haih hnamv nzuonx taux gorngv, o, feix duqv naaiv, feix duqv wuov, feix duqv naaic mv haih yienc aqv. Mbuo zuqc gorngv, yie a'hneiv, yie laengz zingh, yie dongh yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor ginv. Weic naaiv mbuo zuqc maaih mouz deic nyei ziangh benx maa nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv la'kuaih ziangh. Mbuo zuqc hnamv taux ih hnoi mbuo zoux nyei, njang hnoi mbuo nyei fu'jueiv jangx taux, njang hnoi mienh jangx taux. Longx nyei maa fai benx maaih jaax-zinh nyei maa, benx kuv nyei maa naaic, zoux nyei sic naaic benx longx nyei bun mienh jangx taux. Maaih ziex nyungc nyei maa oc, mbuo gorngv taux gorngv da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv taaih Tin-Hungh, mbuo tongx nimc Tin-Hungh naaic, bun mbuo mienh nyei fu'jueiv jangx taux yietc liuz. Mbuo nyei fu'jueiv jangx taux nyei maa hnangv nor, ninh taaih Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou mbuo buatc oc, mv dauh m'sieqv dorn ninh gorngv ninh taaih Ziouv, ninh tongx nimc Ziouv. Mv daaih gorngv taaih Tin-Hungh hnangv oc, mbuo buatc oc, zoux maa nyei mienh mbuo buatc ninh hnamv ninh nqox, hnamv ninh fu'jueiv naaic. Nor maaih ziex dauh mienh ninh mbuo buatc oc, buatc ninh mbuo auv daic nor ninh mbuo nqox nzauh weic zuqc ninh mbuo auv hnamv gorngv ninh mbuo nqox. Mv zeiz a'hneiv oc. Mbuo mangc duqv hiuv nyei, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Fu'jueiv ninh mbuo mangc jienv ninh mbuo jangx taux nyei, m'dauh mienh naaic hnamv haic ninh nqox. Ninh daic mingh naaic ninh nqox gengh nzauh gorngv ninh. Mv zeiz gorngv nzauh ninh mv haih tengx haaix nyungc hnangv oc, mv baac weic zuqc ninh gengh za'gengh hnamv ninh nqox. Mv maaih dauh haih hnangv ninh nyei auv aqv. Mbuo mangc oc, se gorngv mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv ninh mbuo nqox ninh mbuo auv naaic gengh hnamv doic naaic, ninh mbuo nzuonx seix nor ninh mbuo mv nangc lorz ganh dauh aqv. Naaiv naaic mbuo mangc taux hnangv nor, bun mbuo mangc taux, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv oc, yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hiuv duqv mv maaih haaix dauh hnamv ninh mbuo nqox, mv maaih haaix dauh hnangv ninh mbuo auv, mv maaih haaix dauh hnamv ninh mbuo hnangv ninh mbuo nqox, mv maaih haaix dauh hnamv ninh mbuo hnangv ninh mbuo auv. Weic naaiv dongh mv dauh mienh nzuonx seix liuz ninh mbuo mv haih lorz ganh dauh daaih haih beiv duqv taux ndongc dauh. Mv baac gorngv ziangh seix nyei mv maaih longx nyei nor, dieh dauh zungv corc gauh longx deix nyei ninh mbuo haih hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh zuqc hnangv nor, mbuo mangc jienv mbuo hiuv duqv nyei. Yie gorngv liuz nor, dieh hnoi mbuo samx longx deix mbuo gauh buatc dorh. Taaih yietc nyungc mv daan gorngv taaih Tin-Hungh hnamv ganh nyei nqox, mv baac taux buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc oc, benx dongh wuov oix mienh jangx taux naaic, zoux maa mienh mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, mbuo mv duqv zoux sic hnangv, nyaiv nyiuv fai maiv dorngx kaux. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo buatc mbuo maaih sienx fim wuonv nyei. Wuov nzunc hnoi nor oc, mbuo fu'jueiv maaih lamh kaux. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih yietc guanh muoz-doic nor, zunh kuv fienx naaic longx haic kuv fienx. Maaih hnoi nor mbuo zueiz nzoih wuov dieh nzengc nyanc hnaangx oc. Mv deix naaiv ninh mbuo zunh haaix ndau baac Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaih i nzunc fingx jiex daaih nyei maengc oc. Liuz yietc zungv zoux Tin-Hungh gong mienh, ninh mbuo fu'jueiv oc, zueiz jienv wuov liuz mienh naaic gaax ninh mbuo, mv deix muoz-doic naaiv haaix dauh zunh kuv fienx longx jiex nor, ninh mbuo yietc zungv nuqv taux ninh maa oc. Ninh maa zunh kuv fienx longx jiex dauh, weic zuqc ninh maa njaaux ninh mbuo. Mbuo zoux maa nyei mienh mbuo maaih qangx oc, dongh fu'jueiv corc yiem biauv ziangh hoc naaic mbuo maaih qangx njaaux. Mv dungx gorngv, o, mbuo kouv gorngv uix ninh mbuo hnangv. Mbuo zuqc hnamv taux oc, yie maaih qangx hnangv nyei dorn oc, yie mbuo yaac maaih 8 hnyangx qangx hnangv uix ninh. Yie mbuo hnamv taux gorngv, o, zuqc uix ninh ziex nyungc kouv oc, yie mbuo hnamv taux maaih 8 hnyangx yie mbuo zuqc longc ziangh hoc, 8 hnyangx liuz ninh ganh mingh yiem aqv oc. Yie mbuo zungv hnamv taux naaic hnangv nor, 8 hnyangx nor yie mbuo zuqc gengh longc mv deix ziangh hoc njaaux dongh ninh zuqc hnangv nor hiuv duqv hnangv nor ziangh. A'hnoi yie caux jienv ninh mingh oc, yie njaaux taux ninh gorngv mbuox ninh, meih zoux nyei dorn oc, nyei nduqc dauh dorn hnangv. Ih zanc yie zueiz jienv cie gorngv naaiv mbuox meih nyei waac. Dieh hnoi nor, meih maaih hnoi nor yie gox nzengc aqv. Meih ganh maaih meih ganh dorn, meih yaac zuqc hnangv nor zueiz jienv naaiv cie njaaux meih nyei dorn gorngv taux naaic. Meih zoux jangc dorn nyei gong oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor goux meih hmuangv doic. Yie mbuo mingh buonv congx oc. Yie gorngv taux mbuo ninh, nyungc-nyungc ga'naaiv naaic benx hnangv jaa-sic nor. Congx naaic benx longx, mienh longx nyei mienh longc benx longx nyei sic, mienh waaic longc benx waaic nyei sic. Zoux meih benx longx nyei mienh, meih longc daaih longx, meih haih goux meih hmuangv doic. Weic naaiv yie njaaux meih hnangv nor zoux. Yie hnangv nor gorngv jienv mingh, ninh aeqv, aeqv. Mv baac yie mangc daaih 8 hnyangx hnangv, yie maaih qangx caux ninh oc, mbuox ninh. Zoux jienv nyei bun oc, zoux maaih mienh hnangv nor, dongh mbuo nyei fu'jueiv yiem biauv ziangh hoc mbuo zuqc hnangv nor mangc taux. Naaiv benx ziangh hoc dongh mbuo haih njaaux ninh mbuo nyei ziangh hoc aqv. Zorqv ninh mbuo cuotv mingh oc, ninh mbuo leih go mi'aqv. Naaiv mbuo buatc oc, maa nyei maengc naaic benx longx nyei maa hnangv nor. Yie bun mbuo mangc taux waaic nyei maa. Waaic nyei maa yie mv oix longc ziangh hoc camv, mv baac yie bun mbuo mangc taux waaic nyei maa naaic mv daan gorngv oc, ninh mv hnamv Tin-Hungh, mv hnamv ninh nyei nqox, mv hnamv ninh nyei fu'jueiv, mv fu-sux ninh fu'jueiv, mv fu-sux ninh hmuangv doic, mv fu-sux mienh oc. Mv baac waaic nyei maa naaic ninh corc oix zoux hoic ninh fu'jueiv, zoux hoic ninh nqox. Maaih dauh mienh nor, yiem Matv^taai Sou 14 zaang, maaih dauh m'sieqv dorn ninh mbuo heuc He^lo^ndietc. He^lo^ndietc mv daan naaiv ninh longc dauh nqox oc, ninh nyei nqox heuc Helotv. Mv baac Helotv naaiv benx ninh nyei nqox nyei gorx. Ninh nqox daic mingh ninh longc ninh nqox nyei gorx. Liuz Yo^han oc, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz daaih, Yo^han gorngv mbuox ninh, meih mv horpc zuqc longc. Wuov zanc ninh nzorng ganh dauh mienh oc, weic zuqc dauh mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh. Liuz ninh oix lorz qangx daix Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Mv baac ninh mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Liuz zoux gorx maaih hnoi nor benx Helotv nyei cuotv seix hnoi. Helotv heuc dauh mienh oc, maaih dauh sieqv, He^lo^ndietc maaih dauh sieqv, ninh gorngv heuc daaih cangx heix. Cangx liuz heix meih oix longc haaix nyungc yie bun yietc buonc nyei deic-bung meih. Mv baac He^lo^ndietc gorngv mbuox ninh sieqv oc, meih mv oix, mv zuqc longc deic-bung, mv zuqc longc haaix nyungc. Mbuox dauh mienh, mbuox Helotv Hungh, yie oix longc Yo^han nyei m'nqorngv mbuox ninh haqv ninh nyei jaang dorh daaih bun yie benx zingh nyeic duqv mi'aqv. Njaaux ninh sieqv mv benx nyei sic oc. Ninh sieqv gengh hnangv nor gorngv mbuox hungh. Hungh ndortv hmien aqv, mv zoux ei jienv ninh laengz nyei waac. Hungh gorngv, meih longc haaix nyungc duqv nzengc meih gorngv oc? Hnangv naaiv yie longc Yo^han nyei m'nqorngv. Weic zuqc Yo^han hnangv zanc gorngv cuotv nyei maa, gorngv mbuox nyei maa zoux naaic zuiz. Ninh gengh oc, gan jienv ninh maa zoux. Hungh gengh hnangv nor zoux, haqv Yo^han jiex wuom nyei leiz jaang daaih bun ninh maa. Ninh bouh jienv mingh bun ninh maa, ninh maa corc oix hneiv jienv daic nyei m'nqorngv. Benx waaic nyei maa oc, a'hneiv waaic nyei sic, njaaux fu'jueiv zoux waaic nyei sic. Naaiv naaic mbuo buatc nyei, maaih dauh mienh gorngv njaaux nongx sic, ninh gorngv maaih dauh mienh maaih fu'jueiv, ninh fu'jueiv bieqc huox mingh faix ziangh hoc naaic, ninh duqv norm dorngh daaih dapv jienv mbuoqc cuotv mv oix maaiz oc. Cuotv liuz oc, ninh mbuo gorngv, o, bieqc mingh, ninh hiuv duqv ninh fu'jueiv nimc norm dorngh mi'aqv. Ninh gorngv oc, yie bieqc mingh mbuox ninh mbuo nor, dangh haiz nyaiv haic nyei fu'jueiv zoux zaqc. Mv bieqc mingh mbuox nor, hiuv duqv gorngv yie njaaux nyei fu'jueiv gorngv zoux zaqc naaic mv benx haaix nyungc. Mv baac ninh hiuv duqv zuqc nyei sic zuqc zoux, zuqc nyei sic ninh heuc ninh dorn, meih bieqc mingh mbuox ninh mbuo gorngv meih nimc ninh mbuo dorngh. Liuz ninh mbuo oix longc mbu'ziex, oix dingc haaix nyungc meih zuqc zipv. Liuz oix meih tipv mbu'ziex, meih zuqc mbuox yie tengx tipv. Dorh jienv ninh dorn bieqc mingh mbuox ninh, yie zoux zaqc nimc meih nyei dorngh. Mbuox huox nyei mienh oc, domh mienh ndongc haaix nyaiv oc. Mv baac dauh fu'jueiv gorngv, weic zuqc ninh maa hnangv nor zoux njaaux taux ninh, gorngv zoux zaqc naaic mv longx. Sortv ninh maa nzauh jienv ninh zuqc nyaiv nor, gorngv se ninh dorh jienv mingh nduqc norm dorngh hnangv naaic benx haaix nyungc aqv. Yiem naaic mingh nor, ninh nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv zoux zaqc naaic mv benx haaix nyungc, weic zuqc ninh maa nyei njaaux naaic gorngv mv benx haaix nyungc. Gorngv taux naaiv mv daan hnangv, zoux die mienh fih hnangv nyei. Ninh gorngv maaih dauh die nor dorh jienv ninh dorn mingh taux nyanc hnaangx yiem wuov huox. Janx naaic gaax ninh, meih dorn mbu'ziex hnyangx? Gorngv 11 hnyangx nor, yaac jaaix faaux 3 ndorn. Gorngv 10 hnyangx nor, zanc 3 ndorn nyaanh. Janx mv hiuv duqv meih dorn mbu'ziex hnyangx oc. Janx, meih dorn haiz, janx gorngv, meih dorn duqv mbu'ziex hnyangx? Ninh gorngv, yie dorn duqv 11 hnyangx. Maaic nyei mienh gorngv, meih gorngv 10 hnyangx nor, zuqc zanc 3 ndorn niaa. Ninh die gorngv, yie hiuv nyei lorqc. Meih mv hiuv duqv nyei dorn duqv mbu'ziex hnyangx, mv baac nyei dorn hiuv duqv ninh duqv mbu'ziex hnyangx nyei. Laaix zanv deix 3 ndorn, se gorngv ninh die hnangv nor gorngv-baeqc nor, ninh dorn ziouc gorngv naaic ninh gorngv-baeqc duqv nyei. Zuqc ninh dorn hnangv nor zuotc. Mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc mbuo zoux nor, mbuo deix baav mbuo mv zeiz longc nzuih jaux, mv baac mbuo longc mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo mangc jienv ziex laaic, ziex doic mienh mbuo jangx taux. Mbuo hnamv taux oc, mbuo nyei maa nyei jangx naaic se haaix nyungc? Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc bun mbuo fu'jueiv jangx taux nyei. Se gorngv meih maa zoux zaqc nzunc fai oc, meih die zoux zaqc nzunc nor, meih laaic duqv meih fu'jueiv haih la'kuqv nyei nor fai oc? Mv haih la'kuqv oc. Zoux jienv nyei ninh mbuo gorngv naaic, se gorngv meih maa zoux duqv nor, daaih yie zoux duqv aqv. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux. Se gorngv maa gorngv hnangv nor zoux laengz nyaiv mv baac zoux zuqc nor, ninh mbuo hiuv duqv naaic mv horpc zuqc zoux. Mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh oc, mbuo zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh, yie hnangv nor gorngv bun mbuo muangx weic zuqc mbuo se daaih hnangv nor mbaih jienv faaux oc. Benx maa nyei mienh, mbuo nyei gong gengh, mbuo nyei waac gorngv taux gorngv maiv maaih dorngx gorngv taux jaaix jienv maaih jaax-zinh nyei gong. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv zoux maa nyei mienh. Mbuo yaac zuqc zipv gorngv zoux maa nyei mienh gengh hniev, gengh jienv haic bun mbuo. Mbuo zoux maa mienh mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zoux maa. Mbuo maaih maa nyei mienh mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa. Mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih auv daaih benx maa bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Maaih deix mienh mv hnamv taux naaic hnangv nor. Zoux fu'jueiv mienh gauh fai zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv ziex nzunc, yie nor mbuox meih, yie laengz zingh ninh zoux nyei auv oc. Maaih deix yie hnangv nor gorngv mbuox ninh. Maaih deix mienh nor ninh mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo auv, mv baac yie gorngv mbuox nyei. Yie gorngv da'yietv yie laengz zingh ninh zoux nyei auv. Da'nyeic nyungc ninh laengz zingh ninh zoux nyei fu'jueiv nyei maa. Yie gorngv mbuox ninh oc, yie mv haih lorz duqv haaix dauh hnangv nor cuotv liuz Tin-Hungh bun. Maaih camv mienh ninh mbuo gorngv, Wuov naaic ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Mbuo nyei auv naaic mbuo mv zuqc gorngv mbuox ninh mbuo hiuv nyei. Mv baac mbuo gorngv mbuox ninh mbuo naaic longx nyei bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz. Weic zuqc ninh mbuo duqv haiz taux oc. Mbuo maaih nqox, mbuo zoux nqox mienh, mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo njaaux ninh mbuo taux gorngv, Ging-Sou naaiv meih hiuv duqv ninh mbuo fu'jueiv, Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo fu'jueiv jiez sin daaih ceng ninh mbuo nyei maa, ninh mbuo nqox yiem dorng zuangx ceng ninh mbuo nyei auv. Mv zeiz gorngv goiv ceng gorngv longc mengh dauh, mv baac zeiz nyei wuov nyungc, zuqc nyei wuov nyungc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic yiem ninh mbuo buonv-deic nyei maengc naaic zoux daaih doix-diuc nyei. Nyungc zeiv naaic hnangv oc, se gorngv meih gorngv mbuox meih auv meih hnamv ninh mbuo oc, meih hnamv meih auv nor, meih zoux nyei sic yiem meih nyei maengc naaic, mv gunv yiem biauv fai yiem haaix ndau baac biux mengh naaic. Ninh wuov zuqc hnoi ninh mbuo hiuv duqv, zoux auv mienh hiuv duqv gorngv naaic meih gorngv nyei naaic zeiz. Weic zuqc meih hnamv taux ninh mbuo nza'hmien buonc, meih hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei jienv, meih gorngv mbuox ninh mbuo laengz zingh. Mbuo buatc oc, maa nyei hnamv, maa nyei maengc caux maa nyei jangx. Longc ziangh hoc gorngv taux maa nyei maengc naaic gengh gorngv nzengc. Gorngv taux maa nyei hnamv yaac gorngv nzengc. Gorngv taux maa nyei jangx yaac gorngv nzengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo benx maa nyei mienh. Zoux maa nyei gong naaic gengh hniev, mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc ndaam jienv zoux. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc hnangv nor zoux, haih borqv jienv mingh nyei doic, ziex ziex doic. Mbuo nyei maa naaic mv dunh yunh oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo saauv taux nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh naaiv dorngc mbuo nyei maa mv duqv haaix camv oc. Mbuo domh mienh zoux dorngc mbuo zoqc nyei, mv baac maaih nyei. Mbuo yaac zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie ganh yaac hiuv duqv mbuo zuqc yie zoux domh mienh, yie yaac maaih dorngc nyei fu'jueiv fih hnangv. Mbuo dorngc fu'jueiv mbuo yaac hiuv duqv gorngv, O, yie dorngc meih, tov zuiz. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo dorngc domh mienh mbuo yaac zuqc tov zuiz. Laaix gorngv joux waac zungv zorc duqv ziex nyungc oc. Maaih ziex dauh mienh laaix, yietc dauh mienh gorngv yietc joux waac dorngc ninh mbuo ziex doic mv gorngv waac oc, hnangv naaiv zic duqv bun mbuo hnangv nor naaic. Mbuo nyei maa mv dunh yunh mv baac dongh ninh mbuo zoux nyei mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo dorh mbuo, yungz mbuo, goux mbuo maaih ziex nyungc. Ih hnoi mbuo maaih maa nyei mienh yie oix orn mbuo ih hnoi nzuonx mingh. Yiem fatv wuov deix mbuo mingh mbuox meih maa. Yiem go deix mbuo heuc mbuox meih maa gorngv, Yie laengz zingh meih zoux nyei maa. Yie mv maaih haaix dauh maa hnangv meih nor. Mbuo hiuv duqv nyei. Mv gunv mbuo mangc taux mienh nyei maa buatc longx nyei fai buatc gorngv, Ov, feix duqv, feix duqv, mv duqv feix oc. Mv maaih haaix dauh mienh hnangv meih nyei maa. Tin-Hungh bun daaih lengc jeiv nyei. Maaih maa nyei mienh mbuo zorqv deix ziangh hoc caux mbuo nyei maa jiu tong, laengz zingh ninh mbuo. Mv dungx laaic duqv gorngv zanc-zanc nzuonx daaih ninh mbuo daaih yiem jienv wuov nyei lorqc. Daaih dangh mv buatc ninh mbuo nor, mbuo jangx haic ninh mbuo. Jangx taux ninh mbuo zoux nyei sic, nzamc taux mbuo ninh mbuo gorngv, Maa, yie jangx taux zinh ndaangc meih hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, yie laengz zingh. Maa mv baac qiemx zuqc mienh orn hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei. M'daaih hnangv zoux die mienh qiemx zuqc mienh orn hnyouv, hnangv zunh doz mienh qiemx zuqc mienh orn hnyouv, hnangv zoux maa nyei mienh mv baac qiemx zuqc mienh orn hnyouv nyei. Weic zuqc hnoi oc, lungh hnoi lungh muonz, lungh hnoi, hnoi-hnoi jiex hnoi zoux jienv ziex nyungc, mv haiz maaih dauh mienh gorngv laengz zingh maa, namx hnyouv nyei. Mbuo zoux fu'jueiv mienh naaic, meih maa zoux haaix nyungc bun mbuo, dongh wuov cuotv dongh ninh zoux nyei gong oc, gorngv laengz zingh duqv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo zoux maa nyei mienh naaic, bun mbuo hnangv naaiv zieqv duqv oc. Mv baac corc yietc nyungc yie gorngv taux deix baav mbuo gorngv, Yie zoux maa mienh yie gengh piatv camv haic. Yie zoux ziex nyungc mv horpc, zoux ziex nyungc dorngc. Mv zaih oc, yie gox haic aqv, mv zaih. Sorng meih maaih qiex ziangh hoc meih mv zaih oc, meih haih jiez gorn. Mv gunv ndongc haaix gox baac meih haih jiez gorn yienc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zoux maa mienh mbuo haaix nyungc baac zoux ei nzengc, mv zeiz oc, mbuo ei Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ei Tin-Hungh dorh mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo hnamv nzuonx aac, yie zoux maa mienh zinh ndaangc yie zoux haaix nyungc mv horpc mbuo oc. Maaih camv nyei oc, mbuo laaix fu'jueiv mv oix mbuo weic zuqc mbuo zoux mv horpc fai mbuo zoux nyei pien fai oc. Mv baac mbuo zoux pien mv baac mbuo mv oix nyiemc. Mbuo hiuv duqv nyei naaic hnangv nor maaih camv nyei, ninh mbuo zaah taux naaic camv nyei oc, ninh mbuo gorngv taux maaih camv nyei mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo mv nyiemc. Liuz ninh mbuo mv haih buatc taux Tin-Hungh gorngv, O, mbuo nyei Zaangc Diex naaic longx. Yaac fih hnangv nyei oc, zoux fu'jueiv mienh mbuo mv zieqv duqv. Maa oc, Mv zaih dongh mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo haih yienc mbuo nyei maengc zuangv jienv Tin-Hungh. Mbuo haih jiez gorn hnamv Tin-Hungh, jiez gorn hnamv mbuo nyei nqox, jiez gorn hnamv mbuo nyei fu'jueiv, jiez gorn fu-sux, jiez gorn goux longx mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Zoux maa nyei mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc cuotv daaih gengh benx dongh mienh mangc buatc longx nyei oc, mv baac yiem Tin-Hungh m'zing mangc buatc longx nyei naaic, se gorngv mbuo goux longx mbuo jaa-dingh jaa-dorngx, bun mienh mv maaih dorngx daanh Tin-Hungh oc, mbuo zoux nyei naaic hnangv nor. Cong-mengh mienh ninh hnangv nor gorngv, cong-mengh mienh ninh hnangv nor gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh nyei buoz caeqv njiec. A'jang wuov yie mv oix longc ziangh hoc camv gorngv taux waaic nyei maa, waaic nyei m'sieqv dorn, waaic nyei auv oc. Weic zuqc yie oix bun mbuo mangc taux longx nyei sic, bun mbuo haih zuotc longx nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sieqv dorn zoux maa nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei buoz zoux nyei gong naaic. Cong-Mengh Sou ninh gorngv lungh njang ninh longc buoz zoux, lungh muonz hmuangx ninh longc buoz zoux, ninh nyei buoz mv dingh dangh nyei zoux. Maa nyei gong naaic gengh hnangv nor. Mv sienx nor mbuo zorqv zoux nqox mienh oc, mbuo nyei auv mingh haaix ndau yietc norm buoqc zaangc hnoi fai juqv siec hnoi nyiem biauv fai maah, mbuo goux mbuo fu'jueiv naaiv hnangv yie gorngv nor, lui-houx oix zuqc nzipv, biauv oix zuqc sorqv oix zuqc zoux, yienv oix zuqc nzaaux. Mbuo hiuv duqv gorngv gengh ninh mbuo gong haaix camv oc. Maaih deix mienh gorngv, maaih deix mienh mv zieqv leiz aqv oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav yie mv zieqv leiz aqv. Yie nzuonx mingh buatc nyei auv ninh gorngv, Yie, ih hnoi meih zoux haaix nyungc aah? Ih hnoi, ziangh hnoi zoux haaix nyungc? Nor yie mv hnamv daaih gorngv, Ov, meih ih hnoi meih zoux haaix nyungc? Meih nzipv lui-houx, meih zuqc mingh doqc sou, zuqc zoux haaix nyungc dorh fu'jueiv, zuqc nzaaux yienv, zouv la'hnaangx, ziex nyungc yie mv naaic taux meih zoux nyei gong oc. Mv baac yie buatc haaix jangx meih mv zoux haaix nyungc camv nor, yie za'naaic guaih naaic gaax, Yie, ih hnoi meih ziangh hnoi zoux haaix nyungc aah? Nor, naaic mv zieqv leiz oc. Liuz bun ninh za'naaic hnyouv im, yie mv naaic taux diuh nyungc naaic gaax hnangv nor. Liuz yie ih zanc yie jiez gorn hoqc deix taux daaih gorngv taux gorngv oc, mbuo naaic ndaangc liuz gorngv, Ov, meih ih hnoi hnangv nor, ih hnoi hnangv nor, deix baav maaih ziex nyungc kuonx hnyouv sic, meih zoux gong naaic hnangv nor, m'daaih fih hnangv nyei oc. Mv daan gorngv auv fih hnangv, nqox yaac fih hnangv, mbuo haih gorngv nyei. Meih nyei hnoi naaic hnangv nor, ih hnoi longx nyei fai? Mbuo zoux auv nyei mienh oc, maaih dauh nqox hnangv nor naaic nor, mbuo maaih deix mienh zungv janx nyei waac gorngv benx qiex zutc nyei baengc oc. Liemh zeih yie dauh nqox hnangv nor haih cau fiem taux nyei maengc. Ninh mbuo gengh hiuv oc, hiuv taux. Mbuo zungv gorngv taux gorngv ih hnoi yie zoux gong hnangv nor nor, yie japv duqv mbu'ziex ziex nyungc ga'naaiv, yie hnangv nor nor zoux. Yie gorngv eix leiz naaiv oc, mbuo longc deix ziangh hoc zoux nyei sic bun mienh haih jangx taux, benx mbuo nyei legacy. Mbuo nzuonx seix mienh haih jangx taux mbuo nyei maengc. Yie nzuonx seix nyei auv hnangv nor jangx taux yie, yie nzuonx seix nyei nqox hnangv nor jangx taux yie. Mbuo zoux nyei sic longx gorx, mbuo nzuonx seix naaic mbuo nyei auv zungv lorz mv duqv haaix dauh daaih beiv taux mbuo. Maaih ziex dauh ong naaiv yiem naaiv cuotv naaiv, ninh mbuo auv nzuonx seix mingh oc. Yie deix gorngv naaic gaax mbuo, Ei, mv dongh hnangv nor? Ninh gorngv, Mv haaix nor. Maaih deix mienh naaic taux ninh mbuo, O, mv lorz haaix dauh. Ninh gorngv, O, mv maaih haaix dauh hnangv nyei auv. 40 hnyangx naaic, mv maaih haaix dauh hnangv naaic. Weic zuqc mv maaih haaix dauh hnangv naaic liuz, ninh mbuo nyei zih cunx ndorqc hlang gorx, mv maaih haaix dauh hnangv naaic liuz, ninh mbuo zuov jienv buangh ninh mbuo auv yiem tin-dorngh duqv mi'aqv. Yie ganh laengz zingh oc, yie maaih maa. Hnangv yie gorngv nor, yie mv gorngv camv ndongc haaix oc. Yie naaic zoqc mv nangc gorngv taux gorngv yie laengz zingh nyei maa fai gorngv yie tov zuiz fai. Mv baac nyei maa zoux nyei sic bun yie buatc taux ziex nyungc. Gorngv taux hnyouv ndaauv jauv oc, yie maaih ziangh hoc yie dorngc nyei maa ziex nyungc. Mbuo maaih deix gorngv, Zoux zunh doz mienh mv gorngv dorngc mv zeiz lorqc. Zuiz-mienh, zuiz-mienh zanc-zanc oc, maaih nzunc baav qiex jiez, maaih nzunc baav gorngv daaih mv horpc jauv, dorngc nyei maa oc. Mv baac mv buatc nyei maa, yie gorngv dorngc liuz yietc hnoi liuz njang hnoi oc, nzunc baav yie ganh zungv dorngc liuz nor yie ganh simv jienv deix oc. Buangh nyei maa nor haiz mv benx yiem, gorngv dorngc liuz, Tin-Hungh nyei maac nuqv jienv gorngv meih zuqc mingh nyiemc zuiz nor, mv baac haiz gengh haiz mv haih oc, gengh nyiemc jienv haiz zungv oix buangh. Mv baac da'nyeic hnoi yie korng mingh nor, yie gorngv, Maa, meih longx saah? Nyei maa daaih caux yie gorngv waac hnangv longx nyei. Mv buatc ninh gorngv, ih hnoi heuc ninh yie mv zorqv. Dauh dorn naaic gorngv dorngc gau yie mv baac mv nyiemc zuiz, yie mv zorqv ninh nyei phone. Ninh mv maaih haaix nor, yie haaix zanc korng ninh daaih yiem juov gorngv, Ov, longx nyei. Wuov nzunc hnoi ninh hnangv naaiv gorngv nor, yie daaih mv haih nor gorngv, Ov, yie tov zuiz oc, hnoi yie gorngv dorngc meih. Yie hiuv duqv mbuo mv maaih haaix dauh hnangv nor zoux bun meih maa mbuo lorqc. Mv baac yie ganh naaic weic zuqc yie mv hnamv tong benx oc. Camv nyei nzunc baav naaic yie hnamv siepv mv horpc zuqc. Mv baac yie hnangv nor hnamv taux fih hnangv nyei, mv daan gorngv zoux maa zoux auv yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav mbuo maaih auv nyei mienh oc, nor mbuo mv hnamv tong mbuo zoux nyei jauv, mbuo zungv haih simv jienv, O, yie mv buangh ninh longx aqv, ih hnoi ziangh hnoi mv buatc longx aqv. Buangh zuqc zungv mv benx yiem simv jienv deix, jiex jauv zungv daaih deix mangc, mv oix zorqv ga'naaiv mv baac buatc singh yie ndau buatc ninh jiex singh nqa'haav nqaang naaiv deix yietv muoqv zorqv nzaatv hmien ga'naaiv fai oc. Hungh hec gorngv mbuo gorngv, Yie tov zuiz jiex yie zoux naaic dorngc. Deix baav meih zungv dorngc ndongc haaix ndongc ninh dorngc meih oc, mv baac meih gorngv liuz nor ninh gauh fatv zuqc ninh hnyouv gorngv, O, hnangv naaiv yie zungv gauh dorngc meih. Yie gorngv nyei naaiv oc, yie naaiv seix zaangc mbuo zoux nyei naaic bun mienh jangx taux nyei. Mbuo zoux maa nyei mienh mbuo zoux nyei nyungc zeiv naaic gengh gauh ndo deix mbuo hiuv duqv. Hnangv yie gorngv nor, yie, Tin-Hungh oc, yie mv buatc jiex ninh. Mv baac yie buatc ninh nyei waac, Yesu gorngv mbuo hiuv duqv ninh, hiuv duqv ninh nyei Zaangc Diex. Mv baac yie buatc nyei maa zoux nyei sic, hnyouv ndaauv nyei jauv, yie hiuv duqv nyei Zaangc Diex gauh hnyouv ndaauv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux baamh mienh nyei mienh, corc mbuo fu'jueiv tov njuov mbuo mv bun la'bieiv. Mbuo Zaangc Diex gauh longx naaic, corc nyei maa zungv hnyouv ndongc naaic ndaauv bun yie nor, Zaangc Diex naaic hnyouv gauh ndaauv bun yie. Corc Zaangc Diex hnyouv ndaauv bun yie naaic, yie mv oix zoux cuoqv ninh gauh mun. Corc hiuv duqv nyei maa hnangv nor zoux longx bun yie naaic, yie mv oix zoux bun ninh mun haaix nyungc. Naaic yie aengx gauh faix fim dongh yie zoux nyei sic. Yie aengx gauh zieqv duqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo maaih maa nyei mienh, jienv nyei da'yietv oc, Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih hmuangv doic, maaih maa, mbuo zuqc zieqv duqv. Da'yietv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh zeix mbuo daaih. Da'nyeic nyungc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh bun mbuo maaih maa yungz mbuo daaih. Da'faam oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc haih biux mengh dongh mbuo hiuv duqv en zingh nyei mienh. Mbuo haih ziangh fu-sux. Ging-Sou ninh gorngv, hnamv Tin-Hungh nyei mienh bun diex maac maaih orn-lorqc. Ninh gorngv, Dorn aah! Se gorngv meih muangx Tin-Hungh nor, zoux bun meih die a'hneiv, zoux bun meih maa maaih orn-lorqc. Cong-Mengh Sou hnangv gorngv. Mv baac se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh waac, zoux bun meih die kouv, zoux bun meih maa nzauh. Corc mbuo oix biux mengh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei domh mienh oc, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Laengz zingh meih, meih zoux yie mbuo nyei Zaangc Diex, zeix lungh zeix ndau dauh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, meih yaac longc baamh mienh. Meih zeix daaih bun yietc doic maaih ziex doic, bun yie mbuo hnangv nor maaih maa maaih die borqv jienv mingh. Daan daan gorngv bun yie mbuo yungz yie mbuo maaih maengc. Zaangc Diex, yiem maa ga'sie meih gapv yie mbuo daaih. Yaac laengz zingh meih longc maa longc die njaaux yie mbuo ziex nyungc. Maaih camv nyei zinh ndaangc doic, deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo njaaux nyei. Mv baac ninh mbuo longc ninh mbuo maengc njaaux ziex nyungc dongh yie mbuo zuotc nyei. Buatc ninh mbuo gengh zoux gong kouv, buatc ninh mbuo diev duqv, buatc ninh mbuo gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv, buatc ninh mbuo haih longc ninh mbuo nyei maengc zoux ziex nyungc, njaaux taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc maa gengh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maaih fu'jueiv yiem ziex norm dorngx, yietc norm dorngx maaih yietc nyungc kuonx hnyouv, fu'jueiv nyei jauv yaac nyauv taux ninh mbuo. Mv baac yie mbuo laengz zingh tov Ziouv lengc jeiv orn taux maa nyei mienh, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ninh mbuo fu'jueiv hiuv duqv en zingh gengh orn duqv ninh mbuo hnyouv. Maaih camv nyei maa, Zaangc Diex, ninh mbuo nqox zungv mv zieqv duqv en zingh, mv laengz zingh ninh mbuo benx ninh mbuo nyei auv, mv zieqv duqv naaic. Qiemx zuqc Ziouv orn ninh mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh lengc jeiv orn ninh mbuo hnyouv. Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo maengc buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, Zaangc Diex, meih yietc liuz mv leih ninh mbuo. Mv gunv fu'jueiv zuqc hlo daaih zuqc mingh ziex norm dorngx, mv gunv maaih deix ninh mbuo nyei nqox fai ninh mbuo auv zuqc leih ninh mbuo zuqc nzuonx seix, mv baac Ziouv yietc liuz mv leih ninh mbuo, Ziouv goux jienv ninh mbuo, Ziouv mangc jienv ninh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie ganh maaih maa. Ziouv, laengz zingh Ziouv meih longc njaaux yie ziex nyungc. Zaangc Diex, faix nyei ziangh hoc yie jangx taux ziex nyungc, yiem yie mbuo deic-bung ngorc ziex nyungc mv maaih nyanc, mv baac meih longc maa njaaux taux siev nyei jauv. Ih zanc bun taux yie nyei maengc, yie yaac hiuv duqv taux gorngv zuqc siev weic nyei fu'jueiv, siev weic hmuangv doic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo aengx njaaux dongh yie mbuo hoqc nyei, nzipc jienv borqv jienv mingh taux yie mbuo fu'jueiv dongh yie mbuo hoqc yiem yie mbuo maa yie mbuo die nyei jauv, Zaangc Diex. Longx nyei oix zuqc njaaux jienv mingh, waaic nyei wuov deix oix zuqc yienc zorc jienv mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv yiem naaiv bun zoux maa nyei mienh, meih nyei fuqv bun taux ninh mbuo gengh longx haic, Zaangc Diex. Yie zoux die yie gengh mv haih bieqc hnyouv taux zoux maa nyei en zingh. Mv baac zoux maa nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.